cargar con esta gente. Sus rucas, sus niñatunes, todo tan fastuoso. ¿El señor tuvo un buen día? Sí. A veces pienso que quería teñirme el pelo negro y cambiarme el apellido. ¿La señora tuvo un buen día? Ay, no sé, me debería poner un apellido así como marinado o algo así. Así me tratarían mejor. La preciosa hija tuvo un buen día. Cerdos. Mari, Mari, hija mía. Llegó tu maestra de trutruca, hija mía. Ay, mamá, estoy tan aburrida de la trutruca. Prefiero el cultrún. Con constancia y dedicación puede llegar a ser una gran cosetista de trutruca. ¿Qué trutruca ni qué 8/4? Algún día los mataré y me quedaré con toda su fortuna. Sigue siendo un astro de la chueca de salón, papá. Bueno, lo que se aprende en Toltén no se olvida nunca. Quería hablar de tu hermana. Me preocupa. Ella es muy ambiciosa. Creo que mira con malos ojos tu fortuna. Ser cacique en el mundo de hoy es una tarea cada día más difícil. Espero que sepas tomar eso en cuenta cuando te toque a ti ser el lonco. ¿A quién le heredarás Wenchumai Incorporation? Eso ni yo lo sé. ¡Ay, qué lato, machito! ¿Dónde los cuente lado? Es que hay que cumplir con esos eventos sociales, hija. Por lo menos mañana tengo un guilletún de 15 donde los Antilef. Capaz que conozca un cacique con ruca en Ralco. ¿No pololeabas con ese jugador de Chueca, José Peñigüeo? ¡Ay, era una lata! Hablaba de puro deporte. ¡Felipe! ¿A mi patrona? Ven. Abusaré de ti. Si su padre sabe esto, tendrá problemas. ¿Hola? Sus canapés de piñón, señora. Ten cuidado porque acuérdate que el otro día tuviste que ir con la Machi. Pero están fresquísimos. Recién llegaron de su fondo en Ralco. Ay, ¿tú qué chicha? ¿Tienes? ¿Chicha, verdad? Sí. Chicha. No, yo no tomo. Mi amor. No, ya déjame. Yo más? Seré blanca y rubia, pero me tienes que tratar con respeto. Yo no soy de esas. Pero si yo te quiero. Pero tu familia nunca me va a aceptar. Cierto. Y el trailonco más caro te haría pasar inadvertida. ¿A ti no te importa que yo sea blanca y rubia? No, yo estoy por la igualdad de derechos. Tu pueblo ya ha sufrido demasiado en manos del mío. Ven aquí, Galvarino. Papá, mamá, les presento a mi novia. ¿Es mapuche? ¿Estás seguro que es mapuche? Sí, papá, es completamente mapuche. A ver, déjame. Demasiado blanca. Demasiado blanca, dime algo. Queremos que nos devuelvan nuestras tierras usurpadas. Una huica. No mezcles nuestra sangre. ¡Fuera, meruca!